Hi, is mis Gearóid Ó Machail, agus tá mé I mo chónaí an bhinmhorb I gContae Gearóid. Thosaigh mé ag fhoghlaim Gaeilge mar gcinne fásta mar a bhí naire orm nuair a thug mé cuirt an Gaeltacht gan focail Gaeilge ar bith. Téim ag ranganna ihe anois in Ollscoil Olú, tá mé deanú staide ar an diplóma. Tá teacaid mo chlán sa Gaeltacht, so téim go gdóir go minic. An rud is fearr faoi fhoghlaim Gaeilge mar gcinne fásta is na ranganna bíonn crack iontach ann agus bíonn chóra jazz le daoine nua agam. Sínam go bhfuil sé táhachtach Gaeilge a labhairt leis an chéad glúin eile. Caithfidh muid Gaeilge a chineal beo sa chomhphobal. Tá mise a gabhar anois I gcultúrlann Aonach Mhacha mar oifigach forba ha Gaeilge. Ba bhainm bheith abalta Gaeilge a labhairt go líofa. Is mo seanachal is fearr ní neart go chur le chéile.